Okay. Hello. Aiwa. Col Gai. Col Gai, an cï bɛ̈n Gai wɔ miäk de ŋadï. Anaŋ kën wɔ thii ka can bɛ̈n wäär. An bï dhuk manë. Aya, cakë piŋ an bï guɔ bɛ̈n baba. Aya. Jalo won. Ë Cak la nyïïr kɔ̈th. Jalkï rɛn, jalkï rɛn anɔ. Jalkï röt looi bä röt thiëëc rɛ̈ɛ̈k ke bɛ dɔm. Jalkï röt bɛ looi bä röt thiëëc rɛ̈ɛ̈k ke bɛ dɔm. Kɔn kɔc abɛ röt thiëëc rɛ̈ɛ̈k ke bɛ dɔm. Cuɔl rɔt, cuɔl rɔt thɔn. Amin. Cak adam dök dït ëkë. Par ke dök dït. Cak adam dök, cak adam dök dït ëkë. Riäi ke tïŋ, wala tïŋ. Ke le wek ke wek kuɔny, ku yak mïth kɔ̈k ke kääŋ, ku yɔ̈k ke. Ke kë luɛɛl man ke wek kuɔny. Raan acï käŋ rëër ke rou. Kë tiɛɛt piny, ku dap abɛ la bɛ̈i. Anɔŋ raan nyic të tɔ̈ nyɔŋ Makuei thïn, ke raan. Duɔ̈kkë wɛ̈t ë dɔl, kan kë wɛ̈ɛ̈r piŋ de wɛ̈kë. Karkë. Wun tï, wun cï ben tɔ̈ wä thïn. Wun cï ben tɔ̈ wä thïn. Akɔɔr tɔ̈. Këde rou lëm yadu. Wek ba kënë. Wek ba kënë miäk. An bɛ bɛ̈n. An buk bɛ dhuɔɔr. Acot, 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 acot. Acol Mariar. Aba ke ŋïn ke këdï. Benda. Ka kɔc ta wulë. Thank you. Thank you. Mabiɛth. Yï Maguɛɛr ko. Maguɛɛr ala kɔc bï kɛn ë col. Cï lu Sarata. Col bï ka col. Yïn bï jat dɔl. Acie kë cï ŋat arëët.